Horas Halak Batak. Kembali lagi kita bertemu di channel Budaya Batak Milenial yang memberikan sedikit hata materi yang sederhana untuk bisa diucapkan teman-teman pemula. Materi kali ini saya akan memberikan bagaimana mandok hata di acara meninggal. Bisa kita dari posisi keluarga dekat, bisa kita dari ale-ale, dengan satu pekerjaan, atau dengan sahuta. Begini hatanya. Maulatema tapasaha tutuhan, di pasu-pasu do diholong ni rohanai. Molope marhabut ni rohamu dia palatikyon. Tong do hita medok muleate tutuhan. Dina marsialamai hipasdo hamu hasuhutun bulun hudapot tami jel hipasdo hami naro mandapotok kamu ima dina padu-padu si mangaliot ni na tua-tua na tao longyot jong-jong hami dison patuduhon nadohot do hami marhabut ni roha naing patupon nami sotik hata pasoton nami hata tugar-tugar di nalao manukul-nukuli rohamuna keluarga besar di peninggalun ni na tua-tua nataha holongyon molo sien perdagingon dang somanetek ilumuna manol soli rohamuna madituk pakilalamuna di peninggalun ni na tua-tua na taolongyo alai kon mar haporsian kita tua mata nomor 2 di mata sudeon ngasakat ni tuhatai di dokdo nasa jolma ikon mate ikon haporsianot tadoy na meragam do baju ni Tuhan tu kita dia kita genup nati pada adong doi oding di dedak do bina urna adong doi poso do be ale adong doi nama tua urna meragam jalikun hapur saunot taroy suanan ni di batado kita adigan lomo rohani tu hatta di batado kita susunan na ikodo sanggup kita macalosa jadi nurok kami di sidi hamu hasutun bulun nung ngabe tutu di jo na tututa na taolongyon nung abi di ju tuatay nga saibe tugas na di portibyon nga sonang be mana dilebung ni tuatay dihamu keluarga besar na ditadikon ikon marpos ni roha hot hamu martangyang jelah hami jong-jong dison manangyakon asa anggiat ma di peninggalun ni na tua-tua na taha holongnya di lehon dia muselhut na pinuparna hahi pasong hasaron ni roha jelahuwa kami di tangyang nami dia palatik yon molo tung adong pinopar ni na tuton na mohop na milas di pamatang na hatok maitong hipas di hilalak molo adong pinoparna naso tuan anak naso tuan bur martanya kami tomat nomor 2 di mata hatop ma tutu dililiti adorna di pasah tuamu apa bagana lomak di pasah tuamu akka si kejang di umur hai pason sikop mai di pasah sedani roha
ima hajong-jongan nami dia pala tikion. Ima tangyang nami dia pala tikion roh hami manukul-nukuli hamu. Asa unang lilu, unang gali, pasat hamuma seluhut na nani holson ni rohamunai tua mata nomor 2 di mata si gonggong to di doh tamatanta. Dihamu keluarga besar ditiki ngulunara dan segudang singoton muna akka hatabuun disungguluni da tua-tua martangi kita asa tung di ain tutu da tua tahun tu jonok ni tuhatai gebe sipar campar imada di surku hasonangani ima hatanami jelabeop ikun gumos doon hatahonon nami tuhamu na marhabot ni roha tu kita na marhabot ni roha keluarga besar aporsiai segala sesuatu indah pada waktunya. Oma ari nadingkan tapi nasani Tuhan dialap na tua-tua sotik nai tembakku adikan hari nong binuhul muna di nalau pasidung ari-ari ni na tua-tua na taulungyo masih matutu rohani Tuhan di pasatna ari nauli ari natir ari nadingkan di ulau ni jala dingkan sudi akka na nyotang muna na tinonggong muna uli di nama muhai di satu na mengunjungi ulau ni sudi marlas ni roha imahata na buyo pasatami asa husar surima song nandok ni oputta hijolu jolu tubuh ape main dihamu pasutong pulun asa nagot na madundung mena tu pilu-pilu na marajar salpuma tutu dihamu ilu salpuma dihamu tutong akka lungun ni roha tusulon narion Roma tuamu akka najagar eme sitabatua perlingkuman ni deke namumok Tuhan debatado silo tua luhut mamu di peninggalon ni natutua na taolong yon di parorot tinggan sadarwamuna saat ni sulu saat ma tubot yan nengau pasat tami hata nauli hata nadinggan Tuhan saat mamu koras saat jala gabian